Bienvenidos a la nueva lección de los sonidos de la doble L. Número 1, escucha. Ya, ye, yi, yo, yu. Número 2, escucha y repite. Ya, ye, yi, yo, yu. Muy bien, por ejemplo, aquí es llave, llave, ¿vale? Plural, llaves. Llévale, take this to him, take this to her. Llévale, llévale. Bring this to him, bring this to her, also llévale. Suit, suit is hollín. Hollín. A castle is castillo. Castillo. No castillo, castillo. No castillo. No castillo. Castillo. Like aquí. Tenemos we have an como un electroshock, like a ray. Castillo. ¿Vale? Y el último, the rain, is la lluvia. Lluvia. Bueno, muy bien. Ahora vamos a hacer un trabalenguas. Trabalenguas. Tongue twister. Trabalenguas. El anillo del llavero no tiene llaves. ¿Quién se ha llevado las llaves del anillo del llavero? De nuevo, el anillo del llavero no tiene llaves. ¿Quién se ha llevado las llaves del anillo del llavero? Bueno, aquí vamos a ver esto. Also, let's see this. I is yo. This sound yo is the same. Only the sound, ¿vale? Yo is the same sound. Double L and Y, A, E, I, U is ya, ye, yi, yu, yo. El sonido únicamente, only the sound is the same, is como el electroshock, ¿vale? Con esta combinación. Ya, this, ya is already or now. Ya, yo, meaning I, yo, ¿vale? Bueno, muy bien. Nos vemos en la próxima lección. Que tengan bonito día. Hasta luego.